Ah bon? Jooni non haaju am min e siɗa nannga. Min problème am en. Kaa nde okkata lan ko ɗume wonno facture ko jamaane. Eh? Jooni alaa problème. Hay so ɓe nanngi ma wiyen, hay ɓe nanngi ma min kadi a nanngata. Jooni a yaltinay facture ko signinoɗaa ɗum en jamaane kam. Jooni o facture o a yaltinay. Ko ɗo kala ko jamaane. Mi haalana ma ɗum. So faala Allah ya rokku ko kaso ɗo. E ko fintinaa ɗum. D'accord. Haray ko yaafo ɓe e accu ko hoore. Bari non e mi haalanii mo. Haray sori mi jeyi. Allahu la. Min kam, haaju an alaa. Min haaju an alaa, ko ɗo as. Lan, so yo yahay. So yo yahay. As. Min kam haaju an alaa. Haray ko mi leeri. Turi ma je, ya yeggutu fof. Yalla hoore. Yalla nde waawa laade min kadi, so naa ɗum waɗa jiiɓi. Mais docteur, si puta a yewtidii o. Non, non, ella fus alaa. Parce que ɗa anndi, yaha aran va-et-vient. Goonga ma non. Ella. So woni o anndi, mo waawi wonde neɗɗo responsable. Parce que ko kanko jombi min, wonaa menen jombi min. Normalement, ko kanko doit décider ko ɗum e watta. Si woni non o anndi mo waawi ɗum ɗon, ko kanko jombi men, wonaa o jombaaɗo nder ɗum. Haray meɗen waawi continuer. Alaa gooto problème. Mais non, si o anndi ko o jombaaɗo, min jombaaɗo haray mi waawataa wondude e mum. Parce que ko debbo o wii mo o haray ko ɗum ɗon o waawata waɗde. Ino mo ɗo, mo jooɗii ɗo, ɓaana o e télé. Hannde mo anndi ko nafata mo, mo anndi ko nafataa. Ella fus alaa ko hino mo ɗo ɗo yewtude. Nani nene. Mi haalde ko mi haalde. Faami. Min déjà ko sa yi on no jooɗii ɗo ko sabu ma. Min sinaa ko teppere makko wata tippude ka dammugal am. Ko sabu ma waɗi sinaa ɗum min teppere makko de mo anndi o naata e yalla. Mo anndi ɗo ko suudu an ni. Kono so o naati ɗo mi accanay mo nder. Parce que mi dawi tawi ni o anndaa giggol, o anndaa hiɗo. Faami. Min non himo waawi ɓay kanko e ɓe makko ɓe yiɗindiri. Ɓe waawi yawde. Min won non haray foye mum ya anndu kala ko yaltoy, a won responsable. A faami? Min won hunduko am alaa e. Jooni, docteur, jooni mi faala ko feƴƴi kon fof, yo ɓe yaafo. Min kadi, naa min. Ko min, naa min. Hara min kadi mi lanndeteno, min e Aasi men haɓataano. Ɓay ka Aasi waalantoo lan ɗon, ko Alla tun anndi fii mun. Kono si en no fof no yaarde nii, ɗun kadi naa min. Jooni mi alaa wowlude ko feƴƴi fus. Feƴƴi mi jeeɗiiɓe. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Hannde kadi sifa mun wattataa. Yo ɓe accu Aasi hoota. Accu Aasi hoota. Ok, jooni min, ella alaa. Ɓay on ardii nii, min problème alaa. Jooni hino ɗoo ɓeyngu makko. So o waawii jogitaade mo, o dankoo mo, yo ɓe yaaru. Min ella alaa e senngo. Eey. Yaa sare, ɓa men jenti jooni. Ko mi haalan ma. Ɗum alaa problème. Mais ko mi haalan ma. Woni ko to Hamza ko. Haray baasi alaa. Mais so waawaani ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon senndi men. Mi waawataa jooɗaade mi faɗi. Anndi kanko ɗon no mari ɓe makko no saawani mo ɓiɓɓe. Mi waawataa waɗde va-et-vient, mi ko tan an on bonta. So o anndi meɗen waawi wondude e jam ak salaam. Alaa bonta. Ɗum ɗon fof men nanii men jaɓi. Kono waɗitataa e hannde kadi ko ɗi ɗo. Alaa. Nene jeeno men yeeyi. Gasi problème. Jooni, gooto nani? Ko e gooto. Jooni, Aasi, janngo mi ara. Ara, ko min mo. Mo wita non tan, accu ga hay fusugo e kiseka kama wonɗa yaade, daadi ka. Eh, nawora yo. Eh, awa mi lowtaade on ko cuuɗi, nani? Oh. Ene Aasi. Ata ko yilta ko tuubuno ma ka. Mi yigo ɗum ka gite ma. Eh, an ko no waɗete a fii Hamza. Mais nene, iɗon nganndi. Subhanallah. Iɗon nganndi ko on ɗon mi yiɗi ka. Miɗo retti koye ɗum. Gasi. Yo Allah moƴƴinan. Yo Allah moƴƴinan. Nani? Ene. La marno ɗo keppiru, ko honto ndu woni? Eh, anndi no wayi armoire ji ɗi no anndaare no e o batantele yeeso ga. Wonɗo wo ko wonɗo ɗa dowandude parce que ɓe ƴetti tout piiji ɗa werti. Et puis d'ailleurs, na faanama haalande goɗɗum. E Dalanda. Anndi ko aduna ɗo, ko doy gayni o aduna. Aduna, adunooɓe ronku, na hayna sakkitiiɓe ɓen ɗo gaynata. A faami? Mi faala artirde Aasi. E hay waɗi ko moƴƴi. Min yewti gorejo an on docteur, min fof min ɗumannike min. Ah, hartima docteur ɓe arnooɓe ɗen yande ballitiran. Wonɗo occupade fii reedu ma. Aasi, ko min jombi mo. Addi ɗo, kanko Adama jombe nder ɗo, a faami? C'est vrai que o heɓata, Allah okkaali mo ɓiɗɗo. Kono enen kadi, ɓay kanko kadi, naa so kanko suɓani ɗum ɗon hoore makko, si mi accitiri mo nii, mi heɓay hakke makko. A faami? An kadi, bien sûr, a arii ɗo tun, Allah uddanii ma arsike, a ari tun a ƴettii reedu. Welii lan moƴƴa non, ɓay min kadi mi wonaali bajjo, a ittanii lan hersa. Ko jamaa on kon tun nani ɓeyngu an ko reeduujo. Sa a ɗum non tun no yonimmi. Parce que jamaa on inni mi heɓata. Ko ɓen nayi naa gorko. Ɓen naa mi gorko. Ko ɗum goreejo an goɗɗo ko inni, hee. Kaka Hamza wonɗa yewde, on wonaa gorko tigguɗo ɓeyngu mum duuɓi dutti o heɓaali. Voilà. Donc Allah waɗi ɗum non fof waali geɗa. Donc mi faala. Si Aasi ari, fii Allah, toro ma mi jeeja ma. To on sonku taw on piiru. Min ɗo, si tawi ko defata ko maa ko ɗumanto ko welataa ma, mi jonnete dépense ma on feere. Mi jonna mo kanko kadi feere. A faami? Anndi ko wawɗa ko hoore ma, kono a waawataa muuɗe Allah ɗe. Ko ɗum hay min sah, il faut que mi ɓorno ɗo conci. Mi yaha ka famille makko on to, mi tawa mo kanko e nene makko fof. Hay si mi waɗaa mo hay fus, mi tuubana mo tun fii no artira ka galle. Parce que quartier on e nder Dakar ɗo fof no dari no ina wo mi yaltini. Ɗin arano on, min ɗin mo min e nena mi jooɗike. Min tigi kam yehi woɓɓe sappo walla kollu, hino ɗo e jiwo, hino ɗo e jiwo. Min ɗum ɗo welataa lan. Ayi, an tigi a calculi ɗum non ka? Kumpi on tun welataa lan. Ko ɗum il faut mi ɓorno conci am mi yaha. Fii Allah gergerte ɗe fof. Addanaa en mo ka nder galle ɗo. Merci. Kala ko o wi'i, mi e télé sengo an, sey ko télé sengo an on mo hulliri. Yo Allah hokkay mo jam e salam. E, a waɗay ɗum dalanda. Hamza, mi waɗay sabu ɗum. Hannde, hannde, si mi heɓii ɓe funeeɓe, a sayi mo ɗo, ɓay kanko alaa heɓude, o reeda, o bamba, o sawa, o wallitata ko lan e ɓe ɓiɓɓe. Ɗo wallitoto ma. O ƴettata gooto, mi ƴetta gooto. E ɗum waɗay. Hay so ko min, mi ƴetta ɓiɗɗo gooto, mi okka mo. Mi okkay mo debbo on, mi jogitoo gorko on. Fii wata sunere ɓiɗɗo wata wonu e makko. Ko ko miijiɗaa ɗum ɗo kon tun, Allah no waaw ma ittande anndeeje buy, parce que a miijike miijo moƴƴo. Billahi. Mi weltike. Problème alaa. To Allah, c'est-à-dire, ɓatti mi jombuno ma. Min kadi dalanda. Si a waɗanii lan ɗum ɗon, haray luttaaka a wannaan lan. Si tawi Aasi aray ɗo, feppon. Hi? Fek. Feppon. Min hay waɗi lan goɗɗum. Waɗa wona jam e salam. Hay waɗi lan partir de aujourd'hui, so waɗi lan goɗɗum mi muññoto. Si Allah jaɓi. Gasi. Mi faala artirana en mo. Surtout kadi ko inda ko a yahay haa ka maɓɓe tuubana. Mi yahay non si Allah dalanda. Si mi paari ɗo jooni jooni ɓurno conci an mi yaha ka maɓɓe. Gasi. Jooni e wi'i ɗum. Awa, jooni lan mo. Vraiment, mi weltike. Fii Allah ta cippo golle hara rewtaade ton de. Mi yahay. Eyi. Jooni ɗo kono watta. Ndaaranan kepiiru ndun. Si Allah jaɓi, mi ɗaɓɓitay ndu ga. Ga kay. Mi ɗaɓɓitay ndu mi yaha si mi yiyay ndu si Allah jaɓi. Hamin mi alaa e faamude. Min, hara mi ƴettata saako min mi yalta mi yaha bette nde wootere. Ene, ko honno wonɗaa ŋermitaade ɗo? Mi fuggi ka baafal haya, nana Allah. Neene, a nanataa lan. Honno waɗi? Ɗa anndi ko honno woni problème on ɗo? Hamza o artiroyay Asiyatu ka nder galle ɗo. Ko ɗum Hamza faalaa waɗde. Neene, solution. Jooni non e après. Ko ɗum wonɗaa innde e après? Te kanko o watta so ɓe nawa debbo. Hasi ko debbo ko nokku goo artirta kono naa ka nder galle ɗo. Ok. Anndi min, taa ɗum anndi, ça déjà. Ɓen ko ɗum anndi ma. So tawi na problème an on anndi ma. Min ni, ko problème an anndi ma. Faami? Ɗi mbuuɗi ɗi o woni mi lanndaade jemma e ñalawma himo ko prison. Ko si mi haɓaade ka saka. Ko ɗum ɗon anndi ma. Naa ko ɗum. Neene, ko il faut que wallindiren koy. Ɗo ko il faut que wallindiren e solution ji heɓo. Sa yii mi ittima to mi addima. Ko sabu solution. Ko fii ɗum, sinaa ɗum hare, kono wonnanta ka galle ɗo, hare nde yewɗaa nde wootere kam, jooɗoyɗaa ka ma. Ne. Ii, dey neene. Ok. Docteur jo on taw. Walla mo mo faala, sabu no docteur jo no sonji lan. Anndi am ɓee to no sonji ma, min kadi oɗo no sonji. Ah. Donc jooni anndi ko mi faala. Toujours neene rokkata ɓiɗɗo. Neene iwata e annde ɓiɗɗo. Donc, en ndaaray solution. Hara wartaako, si Allah jaɓi. On ɗon solution, en ndaara e hara wa. Deuxièmement kadi alaa moodi e ñande o ñande no daroo ina o honto reedu andu. O honto reedu andu hikki. Min ni mo mari becce, mi haali haala ni ma ya waɗu pehe. Accu wattagol koye pantalon koye ɗum o moodi o seeɗa. Mi accay ɗum neene, parce que mi alaa e faamude. Delekaaji njani. Mi alaa e faamude. Waɗa limce nder ga. Ah, ne. Surnaa ɗum. Ne, mi anndaa. Hee, an a faamaali. Mi alaa e faamude muraadu ndu. Eyo, wonaa e wattu koye limce to sokol. Ne. Wattu ko delekaaji njani. Fii yo reedu yaltu seeɗa. Kono anndi neene. Hee, neene, neene, mi alaa e faamude o situation men. Ok. Har law ɗe wuurno, hay si en alaa no mbuuɗi, kono har ɗe wuurno ngurndan moƴƴan neene. Ngurndan sans problème. Ko nde woni ñande o ñande ko problème. Ñande o ko problème. Ñande o ñande ko problème. Ñande o ko problème. Awa, e ngal ɗo non en nokki ka yoni maafe. E ngal ɗo. Kono e yalta e mum si Alla jaɓi. Neene, ɗo e ɗum wonde, ɗo e ɗum wonde ko min woni neene ma, wata an.